makan. Ada yang instan, seadanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ini kami akan menginap di sini. Kami sudah membuat shelter dari bambu dan bambu ini kami akan teman. Oke, pada terus kami, mari kami akan lagi ke teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Sekarang sudah pagi, kami minum kopi dulu, lalu kami mungkin akan lanjut untuk pulang kembali ke rumah teman-teman. Oke, ikuti kami terus. Nanti akan selalu update tentang video camping di dalam teman-teman. Oke, terima kasih banyak teman-teman. Mantap. Oke teman-teman, saatnya kami pulang ke rumah. Saksikan terus channel kami di Salam. Sampai ketemu di konten berikutnya teman-teman. Terima kasih banyak. Shelter sudah kami bersihkan di dalamnya, ruangannya seperti ini, masalah pokok. Jadi kami akan menginap di sini. Kami sudah bersihkan di tempat masak kami. Dan sekarang waktunya kami untuk berburu dan teman. Ayo, kita akan berburu dan sungai. Kami menuju dulu. Nanti kami akan sampai sini sampai dulu sekitar 1 km teman. Untuk mencari tempat udang. Kami boleh mencari, kami sudah sampai di sekitar 1 kilo. Kami mencari teman di sela-sela batu, sela-sela berbutan. Di sini. Oke, mantap. Kami dapat satu teman. Lumayan besar banyak. Kami lihat lagi. Ini boleh. Mantap teman. Ternyata udangnya masih di dalam. Mantap, mantap. Kecil. Lumayan ya. Langsung gua main. Mantap, mantap. Langsung gua. Terbaik. Angkat langsung gua. Oke, mantap. Langsung karung. Ada? Oke, ada lagi satu teman. Wah, ini besar teman. Cepat nah. Wah, mantap nih, mantap, mantap. Mantap. Kita lanjut lagi. Mantap, mantap. Ada lagi, mantap. Wah, mantap besar. Mantap, mantap. Ini dapat lagi satu. Mantap. Iya, dan juga tadi bang. Oh, siap. Mantap. Ini dia. Dapat lagi satu. Mantap kan? Dan sangat sudah mulai terlihat gelap. Kayaknya belum deras. Kami harus kembali ke shelter kami untuk mengamankan diri jangan sampai terjadi banjir di sungai teman. Ayo kembali ke shelter yang kami terbagi malam ini sambil mencari dan bikin bersih. Oke, teman-teman. Ini hasil buruan kami hari ini. Lumayan lah untuk makan malam kami. Ya, ada beberapa biji, beberapa ekor. Lumayan lah berdua. Lumayan mantap, mantap. Lumayan besar. Ini dan sungai. Lumayan. Tidak terlalu banyak hari ini teman-teman. Tapi lumayan lah untuk makan. Lanjut cari bambu dengan buat gelas. Gelas dan bambu.
sungai banjir. Airnya sudah kelihatan, ini bahaya teman. Jadi kami harus hati-hati. Bahaya, bahaya, banjir, banjir. Ini kan sangat deras teman-teman. Air sungai mulai meluap. Ini sangat berbahaya teman. Kami harus hati-hati tinggal sekitar kami malam ini. Karena tidak terjadi longsor. Air sungai juga semakin naik volumenya dan semakin deras teman-teman. Mantap, ada udang, nasi putih. Makan di sekitar kami dengan suara air dan hujan teman-teman. Oke, mari kita makan teman-teman. Mantap, mantap. Ini dia. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jangan apa. Mantap, mantap. Mantap. Ini resepnya ini kami campur dengan membangun tadi, bumbunya agak hangus teman-teman. Terus kami sedikit kasih santan. Ini hasilnya. Makan tidak dingin, ada bumbu. Ini baru dibuat lagi atau disesuaikan. Langsung makan saja teman-teman. Nggak perlu tunggu malam. Nggak tidak sabar. Makan udang. Banyak. Wow, nyam nyam nyam. Mantap. Mantap. Masih kembali turun hujan teman-teman. Malam ini saya tidak bisa ambil gambar dari jauh karena hujan kembali deras dan air sungai kembali naik volumenya, banjir teman-teman. Di sana saya center volumenya masih terus naik dan masih sangat deras hujan teman-teman. Jadi malam ini kami hanya disertai dari kegiatan yang lain. Malam ini saya teman-teman. Jadi karena saya sendiri dan teman-teman saya juga akan teman-teman. Sampai jumpa besok.
Udah, udah. Udah, udah.